Morgo lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, tudewroko 5 juli 2022. Abram bribi san Masra taigi en. Èn Masra si en leki wan sma di bun ini en ai. Abram bribi san Masra taigi en. Èn Masra si en leki wan sma di bun ini en ai. Genesis 15 vers 6. A lerwortu. Na so un e si taki den sma di e bribi na bakapikin fu Abraham. Na so un e si taki den sma di e bribi na bakapikin fu Abraham. Galatia 3 vers 7. A singi. Ma te wan suma de di abi sakafasi, di no e suku hei, di waka Gado pasi, na so wan suma de, wan Kresten suma tru, a fiti Gado ai, wi Masra taki so. Ma te wan suma de di abi sakafasi, di no e suku hei, di waka Gado pasi, na so wan suma de, wan Kresten suma tru, a fiti Gado ai, wi Masra taki so. Wan blesi dei lobi brada nanga sisa, blesi.